Autoridade Munisípiu Baucau sobu barraka 15 iha merkadu foun Tuanau, Baucau. Autoridade Munisípiu Baucau liuhusi ekipa jestaun merkadu semana ne'e sobu vendedór sira-nia barraka hamutuk 15 iha merkadu munisípiu foun Tuanau, Baucau. Xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, ekipa jestaun merkadu foti asaun sobu vendedór sira-nia barraka, tanba barraka sira-ne'e transforma fali ba rezidénsia vendedór sira husi munisípiu seluk. Eduardo mós hateten, Autoridade Munisípiu Baucau mós prepara hela planu ba tempu besik atu reordena merkadu munisipál foun Tuanau Baucau, nune'e merkadu labele sai fali hela fatin. Tanba sá mak ita tenke presiza reorganiza fali, tanba ita haree iha laran podia sira halo atividade negósiu, transforma kios sira ne'ebé mak sira halo sai tiha fali rezidénsia. Ne'e ida. Segundu, merkadu munisipál ne'e, ne'e merkadu munisipál, la'ós merkadu rejionál. Agora, iha laran, ita-nia vendedór sira ne'ebé mak mai husi munisípiu seluk mós sai halo tiha fali uma, kios sira ne'ebé mak sira ida-idak haree tuir sira-nia hakarak, i transforma kios ne'e sai tiha fali rezidénsia ba sira. I ne'e ita labele permite. Merkadu ne'e la'ós merkadu rejionál. Se merkadu rejionál, prontu ita bele agrupa mós sira munisípiu sira seluk. Se merkadu munisipál, ita fó uluk espasu ba ita-nia ema sira ne'ebé mak iha lokál. Hafoin ita bele haree mós espasu ba sira seluk ne'ebé mak mai. Se sira husi munisípiu sira seluk mak mai atu fa'an iha munisípiu Baucau, depois ira fa'an hotu, hotu fila ona. Sira labele mai fali permanente iha fila fali merkadu ida-ne'e. I merkadu ida-ne'e destinasaun ba negosiante sira be munisípiu Baucau nia ema. Vendedór sira iha merkadu foun Tuanau Baucau hateten, barraka ne'ebé sira harii la'ós ba hela, maibé atu asegura de'it produtu lokál sira ne'ebé sira fa'an, hodi evita posibilidade ema na'ok, tanba to'o ohin loron seguransa merkadu seidauk iha. Laran triste. Ami la iha kontente ida. Tanba ami husi munisípiu ne'ebé ami buka moris, tanba ami-nia oan sai ba universidade la iha osan ida atu selu ba ami-nia oan, tan ida-ne'e mak ami mai iha ne'e. Maibé sira sobu ami-nia sasán hanesan ne'e, ami laran triste. Dala hira tiha ona ami laran triste, ami-nia konta tanba merkadu ne'e mak ami mai buka moris iha ne'e. Ami seguransa la iha, merkadu seguransa ne'e ka, seguransa merkadu nian la iha. Depois ami-nia sasán ne'e mós, ami tau de'it hanesan ne'e mak ami halo barraka. Depois loraik ami bá fali uma, taka tiha mak ami bá uma. Tanba ami tau de'it iha leur ne'e sira ema na'ok. Sasán lakon duni iha ne'e? Sasán iha ne'e lakon barak. Besi mós lakon, kalen mós ami hola tau iha ne'e atu halo barraka mós lakon hotu. Tanba ida-ne'e mak ita... Tanba ida-ne'e mak ami atu halo barraka maibé sira mai sobu hela de'it. Parte Autoridade Munisípiu Baucau rekoñese merkadu munisipál foun Tuanau Baucau seidauk iha seguransa permanente, maibé iha ona planu atu koordena ho asosiasaun merkadu, tempu besik sei monta seguransa permanente hodi kontrola merkadu foun Tuanau Baucau. Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak, negosiante sira ne'ebé mai husi munisípiu seluk nafatin hela iha barraka ne'ebé sira halo. Feliciano Venâncio Belo, GMN.